हरि ओम् नमः सर्वेभ्यः। अद्य श्रीमद्भगवद्गीतायाः 18 दिनम्। अत्र कश्चन विचारः करणीयः भवति। अयं विचारः तत्र सम्पूर्ण आत्मज्ञान अध्ययनार्थं वा वेदान्त अध्ययनार्थं वा तत्र आधारभूतः विचारः भवति इति ज्ञेयं। वस्तुतः वयं सर्वे जानीमः, पुनः स्मरणार्थम् अत्र अहं वदामि। अस्तु, अत्र अस्मिन् लोके बहवः पदार्थाः भवन्ति। इत्युक्ते बहूनि वस्तूनि, बहवः विषयाः भवन्ति। तान् सर्वान् वयं द्विधा वर्गीकर्तुं शक्नुमः. So there are many things around us. There are many objects, things, people. There are many things around us in the world. We can categorize them into two categories. So यत्किमपि भवतु, अत्र लोके अस्माभिः दृश्यमानं यत्किमपि भवतु, तस्य द्विधा वर्गीकरणं शक्यते। तथा अस्मासु यदस्ति, यद्यद् अस्मासु अस्माभिः अनुभूयते तस्यापि वर्गीकरणं शक्यते। तथा परलोके यद्यदस्ति तस्यापि वर्गीकरणं शक्यते। सर्वस्य तत्र ब्रह्मणः अपि भवति, आत्मनः अपि भवति, सर्वस्यापि वर्गीकरणं शक्यते द्विधा इति ज्ञातव्यम्। द्विधा इत्युक्ते तत्र वर्गद्वयं भवेत् खलु, प्रथमः वर्गः, द्वितीयः वर्गः इति। अस्तु, द्विधा वर्गीकरणं शक्यते इति दृष्टम् अस्माभिः। एकं नित्यम्, अपरम् अनित्यम् इति। अत्र यत्किमपि भवतु तद् एकं नित्यं भवेत् अथवा अनित्यं भवेत्। तथा वर्गीकरणं सर्वत्र सर्वस्य भवति, शक्यते इति ज्ञातव्यं प्रथमम्। अत्र पुनः नित्यम् इत्यस्य लक्षणं किम्, अनित्यम् इत्यस्य लक्षणं किम् इति ज्ञातव्यम्। नित्यं नाम यस्य आदिः नास्ति, यस्य अन्तं नास्ति, यद् शाश्वतं भवति तद् नित्यम्। So there are three qualities: आदिः नास्ति, अन्तं नास्ति, पुनः शाश्वतं भवति। So अनादि, अनन्तं, शाश्वतं, नित्यम्. So one which does not have beginning, one which does not have end, and one which exists all the time. So it doesn't, Shashvatam Name, it doesn't suddenly disappear and appears later. It's nothing like that. It is present all the time. So that is Shashvatam. And Anadi, there is no beginning, and Anantam, there is no end. So one which has these three qualities, it is generally called as Nityam. And Anityam ityasya lakshanam tad viruddham bhavati. Katham yasya adihi va, yasya antam va, yadva asashvatam va bhavati, tad anityam. So not necessarily all three should be there. If any one of them, if beginning is seen or end is seen, or something which is not shashvatam, then it is anityam. But Nitya means all three should be there. Anitya means the opposite of that. Any one of them, if it is not there, then that is Anityam. So adhuna yet kimapi vayam svikurumah, vastuni bahuni santi. Atra lekhani va pustakam svikurumah. Pustakam svikurumah se tatra pustakasya adihi asti va asti. Yada pustaka nirmanam kritam tadanimeva tasya pustakasya sattvam jatam. Ataha पुस्तकं तदारभ्य भवति, यदा पुस्तकस्य नाशः भवति तदानीं तस्य अन्तं भवति। तावत् पर्यन्तमेव मध्यकाले एव पुस्तकस्य सत्त्वं भवति। अतः तस्य आदिः अस्ति, तस्य अन्तमपि भवति। अतः तद् अनित्यम्। यदि आदिः अपि नास्ति, अन्तमपि नास्ति, शाश्वतं भवति चेत् तद् नित्यं भवति। परन्तु पुस्तकं नित्यं नास्ति, पुस्तकम् अनित्यं भवति। तर्हि गृहं स्वीकुर्मः चेत् यदा गृहं सर्वदा पूर्वं सर्वदा आसीत् वा, पूर्वं न आसीत्। यदा गृहनिर्माणं जातं तदारभ्य एव गृहम् अस्ति।
पुनः अग्रे शाश्वतम् अग्रे भविष्यत्काले भविष्यति वा वयं न जानीमः, कदापि तस्य नाशः भवितुम् अर्हति। अतः आदिः definitely there is no beginning, there is a beginning for griham, but we don't know when it will end. So तर्हि तद् अनित्यमेव। सो तथा यद्यद् वयं स्वीकुर्मः, अतः वृक्षः अस्ति, यदा वृक्षस्य आरोपणं बीजारोपणं कृत्वा वृक्षः वृद्धः भवति, तदानीं तत्र आदिः अस्ति, वृक्षस्य नाशे तस्य अन्तं भवति, पुनः तर्हि तदपि अनित्यमेव भवति। सो एवं यत् सर्वं भवतु, अत्र प्रकाशः इति स्वीकुर्मः, अत्र आब्जेक्ट्स् वी हव् टेकन्, इवन् द भूमि आर् सूर्यः, वाट् एवर् यु टेक्, द प्रपञ्चं सर्वमपि तत्र अनित्यम् इत्यत्रैव भवति, यतः सर्वस्यापि आदिः वा अन्तं वा अशाश्वतत्वं वा अवश्यं भवति, अतः तत्सर्वम् अनित्यम् इति भासते। तथैव प्रकाशः एवम् एतादृशविषयाः भवन्ति खलु, तदपि अनित्यमेव भवति। अस्तु, तर्हि अस्माकं शरीरम् इति स्वीकुर्मः चेत् अवश्यं शरीराणि अपि अनित्यानि एव भवन्ति, यतः वयं पश्यामः यदा शिशुः जायते तदानीं शरीरस्य उत्पत्तिः भवति प्रसवात् पूर्वं, ततः परं मरणकाले शरीरस्य नाशः भवति, तर्हि तत् शरीरमपि अनित्यमेव भवति। अतः यदि अन्यस्य शरीरस्य भवति तर्हि अस्माकं शरीरस्य अपि सा एव गतिः भवति, अतः अस्माकं शरीरमपि अनित्यमेव। अतः अस्माकं शरीरमपि न अनित्यम्, अन्येषां शरीराणि अपि अनित्यानि, अन्यानि वस्तूनि यानि यानि सन्ति तानि सर्वाणि अपि अनित्यानि, गृहं, पुस्तकं, यत् सर्वम्, अत्र भूमिः, सूर्यः, प्रपञ्चं सर्वमपि अनित्यं वर्तते। अस्तु वा? अस्तु, एतत् सर्वम् अनित्यं, तर्हि अस्मासु भावाः भवन्ति खलु, शोकः, मोहः, क्रोधः, लोभः, एते भावाः नित्याः वा अनित्याः वा चेत् इदानीं शोकः इति स्वीकुर्मः। तत्र शोकः इत्ययं भावः, तस्य आदिः भवति वा? आम्, आदिः भवति, इत्युक्ते सर्वदा वयं शोकेन वयं न भवामः। शोकः कदाचित् केनचित् शोकः भवति, अतः तस्य आदिः भवति, पुनः शोकः केनचित् उपायेन शोकः निवार्यते, अतः शोकस्य अन्तमपि भवति, अतः पुनः झटिति वयं श्वः आनन्देन वयं भवामः, अतः शोकस्य आदिः अन्तमपि भवति, अतः अनित्यः एव शोकः। अतः सर्वे अपि भावाः ये अस्मासु भवन्ति ते सर्वे अपि अनित्याः। अतः भावाः अनित्याः, शरीराणि अनित्यानि, अत्र यद्यत् अस्ति तत्सर्वम् अनित्यम् इति अत्र ज्ञायते। तर्हि नित्यं किम् इति चेत् तत्र यस्य आदिः नास्ति, यस्य अन्तं नास्ति, यत् शाश्वतमस्ति तत् नित्यम्। इदानीं भवन्तः चिन्तयन्तु यत् नित्यं भवति, अत्र पृथक् विवरणं लिखामः चेत्, पृथक् वस्तुशः अथवा विषयशः पदार्थशः वयं लिखामः चेत् सर्वमपि अत्र अनित्यवर्गे एव भवति। न एकमपि वयम् अत्र नित्यम् इत्यत्र लेखितुं वयं न शक्नुमः। किमर्थमित्येत् अत्र सूक्ष्मता का अस्ति चेत् यत् अस्माभिः इन्द्रियैः गृह्यते तत्सर्वम् अनित्यम्। इत्युक्ते यस्य इन्द्रियग्राह्यत्वम् अस्ति तद् अनित्यम्। One which can be, if one can be perceived by our senses, then that is anityam. So that's the shortest definition we can see in the Shastras. So anything, if you are able to see some object, say aham vriksham pashyami, atra vrikshasya इन्द्रियग्राह्यत्वम् अस्ति, अतः एव तद् अहं द्रष्टुं शक्नोमि। यदि इन्द्रियग्राह्यत्वं भवति तर्हि तद् अनित्यम्। So the moment if it is perceivable by in senses, then it is anityam. That means it will have one of these three. Either it will have a adi, or it will have a end, or it may not be shashvatam.
ओके सो तथा अनित्यम् इति उच्यते सो देन् नित्यम् इत्यस्य विवरणं कथं दातुं शक्नुमः अधुना तस्य विपरीतमिदस्ति यस्य इन्द्रियग्राह्यत्वं नास्ति तद् नित्यम् one which is not perceived by our senses it is nityam okay so adhuna so this is the basic definition in the shastras but it may be little confusing at this time but in short we'll take what is nityam the direct list of items that we have in nityam is only one item that we have in the nityam category so what is that we call that in a different names it is like a brahma or atma or vishnu or bhagavan or whatever the name that we give that is the one which matches all three qualities of nityam कथम् इदानीम् आत्मा ब्रह्म इति स्वीकुर्मः अत्र विभिन्ननामानि भवन्ति वयम् अधुना ब्रह्म इति स्वीकुर्मः अत्र ब्रह्मणः आदिः नास्ति ब्रह्मणः अन्तं नास्ति ब्रह्म शाश्वतं भवति सर्वदा अतः ब्रह्मणः नित्यत्वं भवति अतः ब्रह्म नित्यम् अत्र केचित् भगवान् इति वदन्ति केचित् तत्र आत्मा इति वदन्ति केचित् तत्र देवः प्रियदेवः अनन्तरं विष्णुः इत्येवं वदन्ति अतः तत्र यद्यपि बहूनि नामानि भवन्ति तत्र विषयः एकः एव विषयः तत्र वर्तते सः विषयः तत्र नित्यः इति विषयः so I think this is clear I hope so everything that we have that we see here around us including ourselves in the sense except atma okay so everything that comes under the category of anityam and only one that comes under the category of nityam is the atma or brahma or bhagavan or but this is where the different sampradayas differ according to advaita all three or all of these actually is only one like atma or brahma or bhagavan whatever you call they are all the same thing so that's what advaita philosophy says but according to different philosophies like Vasishtha Advaita says the atma is different and the brahma or the bhagavan is different so there are different interpretations on the nityam but according to advaita the nityam is only one which is nityam and that is brahma or sat swarupam or sattvam sat whatever atma there are different names but they are all addressing to the same thing and that is nityam so that is what according to advaita and there are different philosophies they have different way they interpret this nitya swabhava astu aduna kimartham etad uchyate iti chet अनयोः भेदः अस्माभिः ज्ञातव्यः अतः अत्र यत्किमपि वयं पश्यामः तस्य वर्गीकरणम् अस्माभिः कर्तुं शक्येत कथम् एतद् नित्यम् एतद् अनित्यम् इत्ययं भावः अस्मासु भवेत् अयं भावः एव अत्र विवेकः इति उच्यते सो विवेकः नाम the ability to distinguish is viveka अत्र शास्त्रे कस्य विवेचनं भवति चेत् स इदम् अनित्यम् इदं नित्यम् इत्ययं भागः विभागः यथा क्रियते तद् विवेकः इति उच्यते अत्र विषयद्वयम् अस्ति एकं नित्यम् एकम् अनित्यम् कुत्र अस्माकं कार्यं कर्तुम् इच्छामः अत्र नित्यविषये कार्यं कर्तुम् इच्छामः इदानीम् एकं दीर्घकालं भवति एकं लघुकालं भवति कुत्र अस्माकं वयं श्रमं कुर्मः श्रमं कृत्वा किमपि साधयितुं कुत्र इच्छामः इदानीं लघुकालमेव तद् भवति तत्र वयं कार्यं कर्तुं वस्तुतः न इच्छामः लघुकालमेव भवति तत्र यद्यपि वयम् अधिकश्रमं कृत्वा तत् कार्यं साधयामः चेदपि तद् लघुकालं भवति इति कारणेन ततः परं तद् निरस्तं भवति it becomes because it's a very shorter duration we will not put more effort into that but तद् अन्यत् कार्यम् अस्ति यद् दीर्घकालं शाश्वतं भवति इति चिन्तयामः तत्र वयम् अधिकश्रमं कृत्वा किमपि साधयितुम् इच्छामः तद् एतत्तु सामान्य विवेकबुद्धिः भवति एषा
So it's a very normal intelligence that we choose something which is little longer and permanent, so our efforts will not go wasted. Okay, तथा अत्र पश्यामः चेत् यत्किमपि वयं कार्यं कुर्मः तद् नित्यं तत्र नित्ये अस्माकं श्रमः अस्माकं कार्यं भवेत् इति पण्डितानां वचः इति उच्यते. So all the panditas they say that don't work very hard for anityam, you work hard for the nitya vastu. So that is the common intelligence. If you think, even in the normal loka we do the same thing, and in the shastra we have two categories, and one anityam, one nityam. When you are working on, you are putting more effort, put more effort which is for something which is permanent, rather than putting some effort, more effort and wasting your effort on temporary things. So तथा उच्यते. इदानीं मोक्षः इति वदामः चेत् मोक्षः नाम अत्र संसारात् विमोचनं मोक्षः इति अस्माभिः दृष्टं. संसारात् विमोचनं तथा नित्यवस्तु प्रति उपगमनम् अपि मोक्षः इति उच्यते. So aligning to the nityavastu or the Brahma in this case, or the Bhagavan or Vishnu, what Atma, whatever it is. So aligning to the Nitya Vastu and being in that state is called moksha. Okay, so the overall the journey or the lakshyam of Vedanta or the Vedanti is getting away from Anitya Vastu, basically getting detached from Anitya and attached or going towards the Nitya. So this is what the overall the Vedanta tries to teach us. So when you say that, they don't say leave everything of Anitya, they say have detachment with the Anitya Vastus. You may have, you may be very wealthy, or it may be you may have everything in this world, but do not have any attachment with them. Okay, and Nityam, you should be inclined towards the Nityam. That's the overall the lesson that it tries to teach us. So इदानीम् अत्र अनित्यवस्तुभ्यः अत्र विरागः भवेत्, तथा नित्यवस्तु वस्तु प्रति अस्माकं चिन्तनं गमनं सर्वं भवेत्. अतः अनित्यवस्तुभ्यः विरागः, अनित्यवस्तूनां विरागः इत्युक्ते अस्माकं वैराग्यं तत्र भवेत्. So this is vairagyam is nothing but the viragasya bhavaha vairagyam. The vairagyam kutra bhavet anitya vastushu asmakam vairagyam bhavet. So it doesn't mean that leaving everything, it's just about detaching, being in a detached state with the anitya vastu. And aligning with the nitya vastu, that is Atma or Brahma or Bhagavan. So how do we do that? Improving the ability of mumukshutva. So we should have more mumukshutva towards nitya vastu, and we should have more vairagyam towards the anityam. And to differentiate these two, we should have a viveka. So basically, these are the basic qualities of any Vedantic student. So it is actually called as adhikari lakshanam in the Shastra. And there are 4 adhikari lakshanams are given or told in the Shastra. That is actually called as sadhana chatushtayam. Sadhana chatushtayam. Sadhanam nama an instrument to achieve the moksha is sadhanam. There are 4 such instruments one must possess to actually achieve the moksha. Okay, one is the vivekaha, anantaram anityavastubhyaha vairagyam, anantaram mumukshutvam. And what is the 4th one? 4th one is shat sampat iti uchyate. Atra shat sampat ityatra षट् विध गुणाः भवन्ति. त्रीमे एव ते गुणाः: शमः, दमः, उपरतिः, तितिक्षा, श्रद्धा, समाधानम्. सो अत्र साधनचतुष्टयम् इत्यनेन किम् उच्यते? यदि साधनचतुष्टयं केनापि प्राप्यते, तेन आत्मज्ञानविद्या arjitum shakyate iti tadabhavaha. So the student must have this sadhana chatushtayam.
So atra shamaha is one of the qualities a student must possess. That means he should have a peaceful mind, so he can actually listen to the upadeshas. Okay, and damaha. दमः पुनः इन्द्रियनिग्रहणमेव दमः इति उच्यते. अत्र सामान्यतया बहूनां अत्र बहुजनाः इन्द्रियाधीनाः भवन्ति, परन्तु अस्माकम् अधीने इन्द्रियाणि भवेयुः. यथा तथा भवति सः एव भावः दमः इति उच्यते. दमः नाम इन्द्रियनिग्रहणं, control over the senses. So that is damaha, and peace in the mind is shamaha. And uparatihi itukte atra anitya vastushu asmakam vastubhyah दूरगमनम् इति वक्तुं शक्नुमः. Being away from the anitya vastus, or the indriya nigrahanam we do just to keep the things away, and continuing that state is again called as uparatihi. Uparati means just being away and being detached, being away from the all laukika vishayas is called uparatihi or uparamaha ityapi uchyate. Anantaram titiksha. Titiksha is a tolerance or kshamaha iti uchyate. अत्र वस्तुतः किं भवति, यदा शमः वा दमः वा उपरतिः वा भवति तदानीं तेन तत्र दुःखं भवितुम् अर्हति. आरम्भे दुःखं वा सुखं वा भवति, केषाञ्चन सुखं भवति, बहूनां दुःखं भवति. तथा दुःखं भवति, तस्य दुःखस्य तितिक्षणमपि अस्माभिः करणीयम्. So we should tolerate the pain that we get because of these practices. And agre shraddha. Shraddha is dvidah bhavati atra shastre shraddha. So just believe what is in the shastra, and gurau shraddha, you believe in the teacher. So these two are very important, and a student must have shraddha to get the upadesha. So without shraddha he cannot actually, even if he listens to the teacher, nothing will go actually inside unless he has shraddha. And samadhanam. Samadhanam atra lakshye asmakam avadhanameva samadhanam iti uchyate. Keeping our attention and focus on the target or objective is samadhanam. So a student must possess all these qualities to be successful in the journey of the spirituality. So that's what is actually called as sadhana chatushtayam. So vivekaha, first of all, a student, he should be convinced that there are two things. One is nityam and one is anityam. And all I see and all I perceive is anityam. The one which I don't see or one which is beyond our perception is nityam. And and you should also start having detachment from the anitya vastus, and you should be desirous to get the moksha, and along with the peace in the mind and control over the senses, and being away from all these things, from manasa at least, and having a tolerance and having shraddha over shastra and the teacher and all the practice. When I say shastra and teachers, it includes all of them, like any sadhanas that we do or any practices that we do. So everything that on the process and the practice, everywhere we should have a shraddha and samadhana, finally focus on the goal or final target. So a student must have all these things to continue this journey. So tatha uchyate. So kimartham etad atra upasthapyate iti chet अग्रिम श्लोकादारभ्य अत्र कृष्णस्य उपदेशः भवति. अत्र उपदेशः तत्र साक्षात् शास्त्रप्रवेशः एव तद् इति कारणेन अत्र शास्त्रे प्रवेशार्थं केषाम् अर्हता भवति इत्यत्र साधनचतुष्टयम् इति भवति. So who has the eligibility to enter into Shastra and to know what is Atma, what is Karma, Yoga and everything. So then he must have these qualities.
But actually, most of the students in Bhagavad Gita, they will acquire these qualities after studying Bhagavad Gita. So, and maybe when they repeatedly study the Bhagavad Gita and other Upanishads and other things, they achieve these qualities and they continue the journey on this path. अस्तु अत्र साधनचतुष्टयमिति अधिकारिलक्षणम् इति उच्यते अधिकारी कः अधिकारी भवति अत्र छात्रः एव अधिकारी अत्र उच्यते अत्र अनुबन्धचतुष्टयम् इति अस्माभिः दृष्टं पूर्वं लघुसिद्धान्तकक्षायाम् अनुबन्धचतुष्टयं नाम यस्य कस्यापि ग्रन्थस्य अध्ययनात् पूर्वं तत्र चत्वारः विषयाः अस्माभिः ज्ञेयाः इति अस्माभिः दृष्टम् अत्र विषयः सम्बन्धः अधिकारी इत्येवं वयं दृष्टवन्तः तथा अत्र अधिकारी कः इत्यत्र साधनचतुष्टयं भवति अत्र विषयः आत्मज्ञानम् इति विषयः अत्र अधिकारी तु ये एतानि लक्षणानि यस्य एतानि लक्षणानि भवन्ति सः अधिकारी तेन अधिकारिणा अध्येतव्यः विषयः अत्र तु आत्मज्ञानम् अस्तु so this topic is sadhana satushtayam theoretically looks very simple but each one actually needs more contemplation you have to take your own time and think over it rather than reading and thinking you should actually see why a student should possess this particular quality to get into this shastra so you have to think in that perspective to understand more about each one of them अस्तु अयम् एकः विषयः अग्रे कदापि पूर्वतनकक्षासु मया एकवारम् उक्तम् अत्र षष्ठे श्लोके मन्ये नैचैतद्विद्मः कतरन्नो गरीयः इत्यत्र मधुसूदनसरस्वत्येः तत्र व्याख्यानं पश्यामश्चेत् तत्र किञ्चित् अस्माभिः पठितं ततः परम् अहम् अग्रे वक्ष्यामि इति उक्तवान् किमर्थम् इति चेत् अत्र तत् सम्यक् युज्यते इति कारणेन तथा उक्तम् अत्र अयं भागः त्यक्तः कदाचित् पूर्वं किमर्थम् इति चेत् अधुना वयं पठामः तत् समीचीनं भवति यतः अत्र उच्यते तदेवम् अत्र किम् उच्यते न चैतद्विद्मः कतरन्नो गरीयः यद्वा जयेम यदि वा नो जयेयुः इत्यत्र तस्य भ्रमः अस्ति वस्तुतः अर्जुनस्य संसारः तेन तत्र भ्रमः भवति अयं धर्मः अयम् अधर्मः इत्यत्र तस्य भ्रमत्वं दृश्यते वस्तुतः अतः तत्र क्षम्यतां साधनचतुष्टयविषये तत्र व्याख्यानं किञ्चित् दृश्यते तदेकवारं वयं पठामः अत्र तदेवं प्राक्तनेन ग्रन्थेन संसारदोषनिरूपणात् अधिकारिविशेषणानि उक्तानि अत्र एवं प्राक्तनेन ग्रन्थेन पूर्वतनभागे एतावत्पर्यन्तं यद्यद् अस्माभिः पठितम् इत्युक्ते प्रथम अध्यायतः एतावत्पर्यन्तं तन्नाम अर्जुनस्य वादः न चैतद्विद्मः कतरन्नो गरीयः इत्येतावत्पर्यन्तं यद्यद् पठितं तत्र किम् अस्ति संसारदोषनिरूपणात् अत्र संसारः इत्ययं दोषः अस्ति इति निरूपणं क्रियते अत्र अर्जुने संसारदोषः अस्ति इति निरूप्यते तेन निरूपणेन किं भवति इति अत्र अधिकारिविशेषणानि उक्तानि अत्र अस्य शास्त्रस्य अधिकारी कः भवेत् इत्ययं विषयः अत्र उक्तः इति अत्र उच्यते कथम् उक्तः अत्र साक्षात् अधिकारिविषयः अयमेव भवति खलु साधनचतुष्टयं भवति अधिकारिविषयः कथम् अत्र उक्तः तत्र न च श्रेयो अनुपश्यामि हत्वा स्वजनमाहवे इति एकं श्लोकम् अस्माभिः वयं दृष्टवन्तः इत्यत्र रणे हतस्य परिव्राट् समानयोगक्षेमत्वयुक्तेः अन्यत् श्रेयो अन्यदुतैव प्रेयः इत्यादि श्रुतिसिद्धं श्रेयो मोक्षाख्यम् उपन्यस्तम् अत्र अर्थाच्च तदितर अश्रेयः इति नित्य अनित्य वस्तु विवेकः दर्शितः सो तत्र न च श्रेयो अनुपश्यामि so I don't see any good or hitam
by killing these people in the Rana. So that's what Arjuna says. By saying that he is able to distinguish between the Nitya and Anitya. Yeah, basically, the Vyakhyanam tries to uh, justify that the Arjuna already possess the qualities of Adhikari, that is Viveka, Mumukshutva, and Shat Sampat Vairagyam. So he is eligible to get the Upadesha. That's what the Vyakhyanam tries to prove. So he says, he quotes a shloka like Shreyo Nanu Pashyami Hatva Sojanamahave. By this, the Arjuna is able to, he has the Viveka because he is able to distinguish Nitya and Anitya Vastu. Anantaram, Na Kangshe Vijayam Krishna ityatra Aihika Phala Viragaha api त्रैलोक्य राज्यस्य हेतोः इत्यत्र पारलौकिक फलविरागः इत्युक्ते नरक पर फलविरागः अपि दर्शितः. So नाकांक्षे, I don't want, I'm not expecting the vijayam or rajyam in this loka. And he also said, I'm not going to fight even if I get 3 lokas that we have seen in the first chapter. So, na kangshe vijayam Krishna ityatra aihika phala viragaha. So, he has the detachment in the laukika phalam. Tatha trailokya rajyasya hetuho ityatra paralaukika phala viragaha. So, he has a detachment towards this world, and also from the he also has a viraga of other world. So here the quality of viraga is shown in the Arjuna. The first quality, the viveka, is shown in the one shloka. The next quality of viraga is shown in these 2 statements. And narake niyatam vasaha ityatra stula dehatirikta atmakyam no rajyena iti Vyakyata Vartmana Shamaha. So Shama is shown with these shlokas like Narake Netam Vasaha ityatra tatha no Rajyena Kimna Govinda tatha bhavati. So he has he is not having much thoughts. He decided that he is having kind of tatra Shamaha दर्शितः इति उच्यते. पुनः किं भोगैः इत्यनेन तत्र दमः दर्शितः. So what I'm going to do with all these bhogas? So he has indriya nigrahanam there. So it is damaha. Yadyapyete na pashyanti ityatra nirlobhata darshita. Punaha tanme kshemataram bhavet ityatra titiksha. So he is ready to get killed also. So that itself is best thing that can happen to him. That's what he said earlier. So that tanme kshemataram bhavet, that becomes my best thing if they kill me. If I will sit alone, I will not fight. I will sit idle. Even if they kill me, that becomes the best thing that can happen to me. That is what he says, tanme kshemataram bhavet. So there titiksha, the kashtam bhavati, tat kashtasya titiksham kartum saha utsahate. So by this he tries to show that Arjuna, he already has the qualities of all the adhikaris. So he is eligible to get the Upadesha. Yeah, that's what he tries to quote in this particular section. Thank you for watching this video. If you have any feedback or suggestions, you can fill in the feedback form in the description. If you have any comments or if you have any questions, you can post them in the comment section below. If you like this session, like this video and share this video with your friends and interested people. And please subscribe to this channel Sanskrit.today to watch more videos like this. Dhanyavadaha. Vayam punaha milishyamah.